Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп «Амчыбжь», раамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы, шәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит: Иаса Қьырса Иерусалимҟа инеира амш. Даҽакала аҩеиӡтә ма ашыцтә мҽыша ҳәа иашьҭоуп иахьа ақьырсиан динхаҵаҩцәа иазгәарҭо аныҳәаԥшьа. Алхрақәа ирыдҳәалоу ауснагӡатәқәа рымзартә план шьақәырӷәӷәоуп уахь иаҵанакуа алхратә комиссиа хада ахантәаҩы иҿцәажәараҿы. Алхратә комиссиа аҩныҵҟатәи аԥсҭазаара, аусзуҩцәа рнапынҵақәеи рус анагӡашьеи. Аҟәатәи агәамсам еизгарҭатә ҭыԥ, шаҟа шықәса ахыҵуеи ари апроблема ахыҵхырҭа инаркны иахьа уажәраанӡа. Убасгьы рацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иахьа ақьырсианцәа иазгәарҭоит Иаса Қьырса Иерусалим инеира амш. Ари амш аҽны адинхаҵаҩцәа ауахәамақәа рҿы Анцәа имҵаныҳәоит, иматанеиуеит. Ари амшаԥныҳәа ду ҳазааигәазтәуа даҽа шьаҿак ауп ҳәа азыԥхьаӡоуп. Иара мшаԥныҳәа мчыбжьык шагу иазгәарҭоит. Ҳаамҭазы ҳтәылаҿы зегь раасҭа актуалра зцу атема — алхрақәа. Урҭ ирызкны Аԥсны Аҳәынҭқарра алхратә комиссиа хада ишьақәнарӷәӷәеит атәыла ахада иалхрақәа аҽарзыҟаҵареи рымҩаԥгареи рзы ауснагӡатә хадақәа рымзартә план. Абарҭи алхратә комиссиа хада иадҳәалоу егьырҭ атемақәеи ҳрылацәажәоит адырраҭара аҩбатәи ахәҭаҿы. Уажәазы амчыбжь ажәабжьқәа рахь. Мшаԥы 18-19 рзы Аԥснытәи аделегациа алахәын Ҟрым имҩаԥысуаз Иалтатәи ахәбатәи аиубилеитә жәларбжьаратәи аекономикатә форум. Уи аҟны Аԥсны хаҭарнакра азыруит адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи, аекономика министр Адгәыр Арӡынбеи, Жәлар Реизара адепутатцәеи. Ари афорум апрограмма иҭагӡаны имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистри аекономика министри Ареспублика Ҟрым ахада Сергеи Аксионови реиԥылара. Ҟрым азыхиоуп еиуеиԥшым аусқәа рзы апроектқәа рырҿиара аус адулара, ахәҭакахьала ҩ-гангтәи аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара ахырхарҭаҿы. Уи азы ареспубликақәа рыбжьара аус здырулаша рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит Сергеи Аксионов, Аԥсны ахаҭарнакцәа дырԥыло. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба дазааҭгылеит ареспубликақәа рыбжьара ахәаахәҭра економикатә еизыҟазаашьақәа аҿиара ишаҿу атәы. Хаҭала Аԥснынтәи Ҟрымҟа идәықәырҵо аинерттә материалқәа. Аиԥылараҿы аганқәа алацәажәеит аргыларатә материалқәа римпорт амҽхак аизырҳара азҵаара. Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, Аԥсны азыхиоуп шықәсык ала миллион тонна рҟынӡа абӷанҷ аҭира. Анаҩс Адгәыр Арӡынбеи Даур Ақаҩбеи дырԥылеит Ҟрым атранспорт аминистр Сергеи Карпов. Дара алацәажәеит ареспублика ахада иԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа. Мшаԥымза 19 рзы Аԥсны аекономика аминистри адәныҟатәи аусқәа рминистри еиԥылеит Шьамтәыла аекономика, адәныҟатәи ахәаахәҭреи рминистр Самер Халил. Урҭ ирылацәажәеит иҳаҩсыз ашықәс цәыббрамзазы анапы зҵаҩыз ҩ-гангтәи аиқәшаҳаҭрақәа рынагӡара азҵаарақәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы аалыҵқәа ҳазада рыҭира ыҟоуп. Шьамтәыла аекономика, адәныҟатәи ахәаахәҭреи рминистр иҳәеит излацәажәоз аиқәшаҳаҭра Шьамтәыла апарламент аҿы аратификациа шазу, амчрагьы шаиухьоу атәы. Аԥсны аекономика аминистр ишьақәирӷәӷәеит Аԥсны аганахьала иахәҭоу апроцедурақәа зегь шынагӡоу, аиқәшаҳаҭра аратификациа шазу ареспублика апарламент аҿы. Убасгьы аҩ-ганк реиԥылараҿы излацәажәоз атемақәа иреиуоуп аргыларатә материалқәа римпорт амҽхак аизырҳара азҵаара, ареспубликақәа рыбжьара апассаџьыртә еимадара аиҿкаара азҵаара уҳәа ирацәаӡаны. Мшаԥымза 15 рзы 25 шықәса ахыҵит Аԥсны апрокуратура хада еиҿкаауижьҭеи. Абри амш аҽны апрокуратура аусзуҩцәа адныҳәаларақәа рыдыркылон. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, Урыстәылатәи Аахыҵ Уаԥстәылатәи апрокуратурақәа рхаҭарнакцәа уҳәа ирацәаҩын ари арыцхә ахьӡала еиҿкааз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә зҽалазырхәыз. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихьӡала апрокуратура хада аусзуҩцәа рныҳәа рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц. Уважаемые сотрудники прокуратуры, примите мои поздравления по случаю 25-летнего юбилея со дня образования Генеральной прокуратуры Республики Абхазия. Становление и развитие прокуратуры Республики Абхазия неотделимо от истории всего абхазского народа. Прокуратура является надёжной опорой государства, одним из важнейших институтов отечественной правоохранительной системы. Прокуратура Абхазии всегда отличалась людьми, достойно несущими высокое звание прокурорских работников. Мы возлагаем большие надежды на чёткую и слаженную работу прокуратуры и плодотворное сотрудничество со всеми правоохранительными органами Абхазии. Убеждён, что и в дальнейшем вы будете с честью выполнять поставленные перед вами задачи. Разрешите ещё раз поздравить вас с профессиональным праздником и пожелать успехов в работе, здоровья и благополучия. Президент Рауль Хаджимба. Аныҳәа инамадан Аԥсны Ахада иусԥҟақәа рыла апрокурор хада ихаҭыԥуааи Ешсоу Какалиеи Гьаргь Аршбеи ахԥатәи акласс змоу аҳәынҭқарратә бжьгаҩы ҳәа акласстә чынқәа рыҭан. Апрокурор хада Аԥсны зҽаԥсазтәыз аиурист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. Ҳажәабжьқәа ирыцаҳҵоит. Тҟәарчал ихыркәшахеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи Урыстәыла афедералтә медико-биологиатә маҵзуреи имҩаԥыргоз адиспансеризациа аетап хада. Ргәабзиара ҭырҵааит 1700-ҩык араион ауааԥсыра. Имҩаԥгаз аусурақәа рзеиԥш еихшьаала ҟалҵеит Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Лали Гаргәлиа. На сегодняшний день у нас зарегистрировано 1700 пациентов. Значит, во время диспансеризации была очень высокая явка со стороны населения. Принимали узкие специалисты, офтальмологи, отоларингологи, кардиологи, детские неврологи, детские кардиологи. Второй этап лечения и обследования, те пациенты, которые должны будут проходить на федеральных центрах России, будут проходить второй этап лечения, у которых выявлены, кому нужна будет высокотехнологичная помощь. Тҟәарчал инашьҭагылан Аԥсны ауааԥсыра республикатә диспансеризациа аҳәаақәа ирҭагӡаны Очамчыра ирылагеит араион анхацәа ргәабзиара аҭҵааразы ауснагӡатәқәа. Убри инаваргылан ҳазну амчыбжь азы Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы имҩаԥысит агәабзиарахьчара аминистрра аколлегиа аилатәара. Уи рҽаладырхәит Аԥсны аиҳабыра, апрокуратура хада, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра, аконтрольтә палата рхаҭарнакцәа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр 2018 шықәсазтәи русура аихшьаала ҟаиҵеит. Иара иажәахә аҟны инарҭбаан далацәажәеит рҿаԥхьа ишьҭаз адҵақәа шынарыгӡаз атәы. Дазааҭгылеит абиуџьет ԥарақәа зыхҭынҵаз. Иазгәеиҭеит Урыстәылаҟа рҽырхәышәтәырц ицаз рзы ишныхыз 43 миллион мааҭ инарыцны. Ари аус ишацҵахо сынтәагьы. Хықәкылатәи апрограмма иалыршаз аусмҩаԥгатәқәа рстатистика ҳааигеит. Иазгәеиҭеит аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәаз хықәкылатәи апрограммақәа 20 шынагӡаз атәы. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистр Беслан Дбари Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистр Адгәыр Какобеи рнапы аҵарҩит аҩ-министррак рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Уи иазԥхьагәанаҭоит Аԥсни уи анҭыҵ инхо ҳџьынџьуаа ганрацәалатәи ацхыраара рыҭара. Ҩ-министррак рыбжьара ҳнапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рзы аминистрра зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа ирнаҭоит алшара аҳәынҭқарра абиуџьет ала ашкол қәраҟынӡатәи азеиԥштәи абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәа рахь рыдкылара, иара убас аконкурстә ԥышәарақәа рыла Аԥсны иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа рҭалара. Аҵара аминистрра ацхыраара ҳмоур, аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩцәа рыдгылара ҳмоур, уи адагьы арҵага шәҟәқәа, аметодикақәа, шәара шәнапы иҵшәхуа абарҭқәа зегьы, хымԥада, ҳара ҳдиаспора абызшәа адырҵараҿы иарада ԥсыхәа ҳамамкәа иҟоуп, убри аҟнытә ауп иахьатәи абри анапаҵаҩрагьы хықәкыс иамаз. Ари аԥышәа иаҳнаҭаз ауп, ари уажәаԥхьагьы иаҵаҩызар аҭахын ҳәа сгәы иаанагоит, ада ԥсыхәа шамам анаҳба, иахьа абри аҿы ҳааит, агәра ганы сыҟоуп, ҳаицхыраара, ҳаидгылара, ҳусеицураҿы алҵшәа бзиақәа шыҟоу. Мшаԥымза 18 рзы ҳтәылаҿы иазгәарҭеит абаҟақәеи аҭоурыхтә ҭыԥқәеи жәларбжьаратәи рымш. Ари арыцхә инамаданы Аҟәа ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаартын асахьаҭыхыҩцәа раԥҵамҭақәеи афотоҭыхымҭақәеи рцәыргақәҵа. Ҳреспублика акыр ибеиоуп аҭоурых атәы, уи еилзыркаауа абаҟақәа рыла. Дара уԥылоит ареспублика араионқәа зегьы рҿы. Ари амш аҽны зыӡбахә ҳамоу аҭыԥқәа асахьахь ииаганы ҳахәаԥшҩы идгалан ацәыргақәҵаҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра алхратә комиссиа хада ишьақәнарӷәӷәеит атәыла ахада иалхрақәа аҽарзыҟаҵареи рымҩаԥгареи рзы ауснагӡатә хадақәа рымзартә план. Ари ажәабжь есымша иацуп анаҩстәи иааиԥмырҟьаӡакәа анагӡашьа зҭаху аусура. Дара алхратә комиссиа алахәылацәа ражәақәа рыла, ҳажәлар ирбарҭамзаргьы, араҟа аусура есымшагьы еилашуеит. Аха алхрақәа анааигәахо аамҭа даҽа аамҭак иеиԥшым, ҳәарада. Иахьа алхратә комиссиа хада анапы иану аусқәа зегь ҳрылацәажәаанӡа ҳалагап аҵыхәтәантәи ажәабжь ала. Иахьатәи аамҭазы зегь раасҭа актуалра зцу темоуп иара мызқәак рышьҭахь имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа. Ари аус аҿы зегь раасҭа иуадаҩу адҵа зҿаԥхьа иқәгылоу шәара шәалхратә комиссиоуп. Иахьазы аусура абанӡанеихьоу, иара ишьақәырӷәӷәо амзартә план шәалацәажәар сҭахуп, иара амзартә план аҳәаақәа ирҭагӡаны иарбан усмҩаԥгатәқәоу иахьа инаркны шәнапы злаку? Ну, ишәгәалашәозар, уажәааигәа телехәаԥшралагьы интервиу ирысҭахьеит, ирасҳәахьеит, рылаҳҳәеит, аизара, актәи аизара мҩаԥаҳгеит. Убра иқәҳаргылеит азҵаарақәа иахәҭаз, зегь раԥхьа иҟаз азҵаараз аԥхьатәи ҳаизара иазку, убри ҳадаҳкылон мамзаратәи аплан. Убри мамзаратәи аплан ҳацныҟәны, иашахәҭоу еиԥш, азакәан ишарбо еиԥш, ҳацныҟәны аусура ҳалаган. Уа игәашәҭазар, амза 29, маи азы, амза 29 аахыс еиҳарак, еиҳараӡак иақәшәоит абарҭ аусуратәқәа мҩаԥгара, зхы иалазырхәо алхра. Ирацәоуп абри, нас, азин рызҭо, хаҭагьы инициативная группа, убарҭ еиҳарак, нас, усура иналаго амза 29 рзы. Убри аахыс иалагоит иашахәҭоу азакәан ишарбо еиԥш, лассы-лассы ҳаизарақәа, лассы-лассы ҳусурақәа ажәлар ирбаша. Иахьа уаанӡа ҳара ҳаҩнуҵатәи усура ҳазлаку, ҳаргьы есыҽны ус ҳҳәоит, иара амш ишьақәдыргылаанӡа апарламент аагьы, ара ҳаҩнуҵа аусура усгьы ҳаҿын. Аха иншьақәдыргыла аахыс еиҳарак аусура ҳзалаго убри ауп, ҳаҩнуҵатәи ҽазыҟаҵара ҳалагоит иаҭаху зегьы-зегьы. Ҳара ҳаҩнуҵатәи аусқәа еиқәыршәатәу, имазеитәу, макьана уи ажәлар зегьы рылаҳамҳәозаргьы, ажәлар ираҳаша зегьы рылаҳарҳәоит, убри закәан ишарбо еиԥш. Аха ҳаҩнуҵатәи усура иҟоуп, убри ауп, аха ҳҭыԥқәа, абри аҭыԥқәартәи акомиссиақәа ишԥахиоу гәаҳҭароуп, алахәылацәа рызынтәык рҭагылазаашьа шыҟоу, ус руома, ирылшома, рҭыԥқәа хиома, рхиамоума, хақәак ыҟоума, урнақәа нхама, нымхама, нас убри зегьы иаагәаҭаны, иашахәҭоу еиԥш, абра, нас иҳацхраауеит, ижәдыруеит, значит, аҭыԥқәа рҟны иҟақәоу, значит, администрациа ахадацәа, урҭгьы есқьынагьы алхрақәа анцо, иҳадгылалоит уи аҟынтә, аҳәара ҟасҵеит рышҟа, ацхыраара ҳарҭарц, игәарҭарц. Иахьынӡаздыруа, иахьазы алхратә комиссиа хада иаԥнаҵахьеит убас еиԥш иҟоу иара аҭыԥқәа рзы иҷыдоу ашәҟәы. Ашәҟәаҿы иарбоуп дасу алхрақәа раан рхымҩаԥгашьа, аԥҟарақәас иҟоу, аԥҟарақәа зегьы зну. Убри ашәҟәы маҷк шәалацәажәар сҭахуп. Иҟан абри ашәҟәы, апрезидент даналахәу, апрезидент иалхра аан абра саԥхьа иқәуп, ижәбоит, абри адепутат даналахәу, адепутат даналырхуа, абри зегьы уи ашәҟәы изаҟаҵоу убри ауп. Убри ашәҟәала ацхыраара аҳҭоит абарҭ аҭыԥқәартәи акомиссиақәа, дара аус изларуша, иҟарҵаша раԥхьатәи ашьаҿа наркны, абри, ну, зегьы-зегьы иануп, изаҟоу убри ауп, азакәан ишарбо ала, ҳара ҳуалуп, уи зашәҟәқәа аҭыжьра, рызегьы акны, еиԥшны, зехьынџьара, Гагроума, Галума, Тҟәарчалума, зехьынџьара еиԥшны рхы мҩаԥыргароуп, алхрақәагьы мҩаԥыргароуп, зегьы еиԥшны. Асааҭ 8-гьы акәымкәан, сааҭ 7 рзгьы инеироуп. Аусуцәа, уи закәан ишарбо иалагоит абжьыҭира. Аха аусура дара сааҭ 7 рзы аахыс иалагоит ашьжьымҭан, избанзар аԥхьа иннеилак, дара уа ишахәҭоу еиԥш абиуллетеньқәа рызнаҳго зегьы ирыԥхьаӡароуп, рнапқәа нырҵароуп, ианызҵаша уа ыҟоуп, наблиудательцәа уа ыҟоуп, комиссиа уа иаҭаху иԥхьаӡаны, игәаҭан, заҟа ыҟоу, заҟа ироуз, заҟа уаа иҭагало асписоклагьы зегьы игәаҭаны, уи убри зегьы, зегьы, зегьы шаҿа-шаҿала иануп. Уа иануп иҟарҵаша, ируша, ианаамҭоу адырра ишҳарҭаша, ажәлар ишнеиуа, ишааиуа, џьара аӡәы, значит, арзаҳал шьҭеиҵома, значит, гәынамхара акы рымоума, ианаамҭоу ишырыӡбыша, иҟарҵаша убри зегьы ҟаҵаны, имазеины абас иҟаҵан ҳа ҳтәала. Абыржәы ижәдыруеит, иаԥырҵеит абжьы ҿыц азакәанқәа, абри ҿыц алагалақәа ҟарҵеит, егьит, убарҭ рызынтәык ҿыцны абрахь иҭаҩны ишахәҭоу абыржәы иаҳарбароуп, ианаҳарбалак ҿыцны иҳаԥсахроуп, ари иҭыжьны иҳаман, значит, арагьы аус иадаҳуалахьеит, ижәдыруеит, ари иҭыжьтәуп, ари аԥара аҭахуп, иазоужьуп, абри азыҳәангьы ақьаад аҭахуп, атипографиа ахь нугароуп, аха абарҭ иҳамақәаз ԥыхьатәиқәа уажәшьҭа, нас, абарҭ аҿыц алагалақәа аныҟала аахыс, ҿыцны иҟаҳҵар акәхеит, избанзар убри зегьы ҿыцны иҭаҳаҩыроуп. Аԥсны Жәлар Реизара иаднакылаз азакәан апроект инақәыршәаны алхрақәа раан иалагалахо аԥсахрақәа иреиуоуп. Актәи, анацәкьыс амаркировка аҟәыхра, уи аҭыԥан атәылауаҩ шәҟәы амҳәыр аархара. Аҩбатәи, акандидат ихьӡ мҵәаӷәаӡакәа авараҿы адырга аргылара. Ахԥатәи, аҟәыхратә талонқәа рхамырхәара. Раԥхьатәи ҩ-пункт ауадаҩрақәа узцәыррымгозар, ахԥатәи иацуп ахатә кәамаҵамақәа. Открепительный талон ҳәа изышьҭоу урҭ сынтәатәи алхрақәа рзы мап рыцәкуп. Ишеилыскаауа ала, ауаҩы иара дахьҭагало иқыҭа, иқалақь, ираион аҿы убраҟоуп ибжьы иҭиртә еиԥш алшара ахьимоу. Усоуп, усоуп, уи ибзиахома, ицәгьахома, макьана ҳәашьа сымаӡам, избанзар убыс иҟалеит. Адепутатцәа аналырхуа, уа прописка амамкәан, значит, даҽа шьоукы, даҽа аӡәы, даҽаџьара, значит, ибжьы иҭир ҟалаӡомызт, убри аҟынтәи уа ҽа усын. Открепительныйқәа абыржәы иаҟәырхит, избанзар абри хәыҷык иуадаҩуп, избанзар даара ишуҭахуҵәҟьа абри ахылаԥшра ицәгьоуп ҳәа рбаны, убри иааныркылеит. Аха иааныркыл, маҷӡак рзыцәгьахоит ажәлар, аха убыс ирыӡбеит, Аԥсны убриаҟара идуӡӡам иара атерриториа, нас уи даара, значит, згәы зыбылуа, ишахәҭоу еиԥш ибжьы иҭип. Уи ҟарҵазар ҳара иаҳзеиӷьуп, ҳазыманшәалоуп ҳарҭ ЦИК-аа. Заҟа имаҷу аусура ҳа ҳзын иаҳа иманшәалоуп. Убри аҟынтәи ҳара мап ацәаҳкыр ҟалаӡом, аха ажәлар рыхәароуп, избанзар алхра ҳаналаго аамҭалазы, абра агәынамхарақәа ааҟоу зегьы-зегьы, абра ҳа иҳазҵаауеит, абри абас изыҟои, абас изрыдыркылеи, абри изаҭахуи, абри зегьы ҭак раҳҭароуп, абарҭ рызегьы. Аусура рацәа зцу аамҭа ааины иҳадгылеит, шәара хаҭала иахьазы шәызлагахьоу акы-ҩба шьаҿа, убри маҷк шәалацәажәа. Ну, аусура ҳазлагахьоу даара ирацәоуп, абра нас саԥхьа иқәуп уажәы, ара отчетқәа сырӡам, нас ихашәҵозар, ус ажәала шәҳәозар, абарҭ рызегьы ижәбо зегьы проектқәа роуп. Проект иахьӡу убри ауп, абарҭ рызегьы рылаҳгало, абри иалахәу рызегьы рылаҳгалоит, абри иарҽеип ҳәа, иарманшәалап ҳәа ҳусура ҳаԥхьаӡан, абра, абри абжьарак рҿыцны аусура ҳанарҭаз, абра ҳаныҟарҵаз аахыс, абри президент иалхра аамҭа иаанӡа, аппарат зегьы-зегьы аус ируаз рџьабаа рызегьы абра иануп, абра саԥхьа иқәу, урҭ зегьы акәӡам, иҵегьы ирацәоуп, ирацәаны. Убарҭ рызегьы уажәы аамҭа иааит, иара аамҭа анаҟоугьы, нас, иудукылароуп, аамҭа ицәыраҳгоит, игәарҭароуп, аҳәынҭқаррантә иаауеит анаԥшцәа, урҭгьы ирыҭатәуп, дара рхы ишныҟәыргаша, дара иахьнеиша, иахьтәаша, азин рымоу, ирымаму, иаҟаҵаша, рызегьы убригьы инструкциа ҳасабла иҟаҵаны иҟоуп. Иҟоуп инструкциа ҳасабла, округ ҳәа ҳҳәоит, нас, ҳажәдыруеит абжьы, алхраан, президент иалхраан, округны иԥхьаӡоуп Аԥсны зегьы. Аха аокругқәагьы 35 округ иҳамаз ишыҟац иҟоуп урҭгьы. Урҭ рызынтәык ус руеит. Изхысҳәаауа, убри зегьы дара ирымыркӡамызт аинструкциа, даргьы, дара рхаҭа абра иахьеизо, дара ҳа ҳеиԥш урҭгьы еизоит, урҭгьы еидтәалоит, урҭгьы ирыдыркылоит ақәҵарақәа, дара азакәан иарбоу амчра иахьынӡарымоу, аха урҭгьы ирҭахын аинструкциақәа дара ирбаша. Уи адагьы аинструкциақәа ҟаҳҵеит иҵегьы ҿыцқәа, рыҩныҵҟа, аҭыԥқәатәи акомиссиақәа рыҩныҵҟа аус ишыруша. Ҳара уажәы иҳарҭеит азин арегламент адкылара, ҳарҭ ЦИК-аа. Аха аҭыԥқәа ртәиқәа акомиссиақәа уи аҩыза арегламент рымаӡамызт. Ус ишыруша, иҟарҵаша, ишыҟарҵаша, рнапы ианахатәу, ишыҟаҵатәу, иҟаҵатәу зегьы-зегьы убри арбоуп, абри арегламент ҳасабла, убри иахьӡуп порядок работы ҳәа, нас, убас иарбаны уи зегьы проект ҟаҵаны иҳамоуп. Абарҭ алҵшәақәа зегь зыбзоуроу алхратә комиссиа хада аколлектив ауп ҳәа азгәеиҭоит ахантәаҩы. Иара еиднакылоит аҿар мацарала ишьақәгылоу аусзуҩцәа ргәыԥ маҷ. Ақәра қәрала, аха ишқәыԥшугьы рԥышәа уааҵашьыцыртә иҟоуп. Ануш Хоџьыкиан араҟа аус луеижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Иахьазы лара атәыла алхратә комиссиа хада дамаӡаныҟәгаҩуп. Лара лҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рацәоуп. В мои обязанности входит подготовка повестки дня к заседанию, подготовка определённых документов к заседанию, на утверждение документов я всё выношу, организую заседания, контролирую исполнение распоряжений председателя и непосредственно веду работу с нижестоящими комиссиями. В данный момент Центральная избирательная комиссия и аппарат Центральной избирательной комиссии готовит документы для выдвижения кандидатов, для регистрации инициативных групп, для регистрации кандидатов. Это заявление о регистрации инициативной группы или политической партии в Центральной избирательной комиссии, это свидетельство о регистрации и все документы, необходимые для кандидатов для получения регистрации, которые они получат в ЦИКе, и подписные листы, по которым будут собирать подписи для выдвижения. Алхратә комиссиа хадаҿы аусура дахьантәу ҳгәалашәом ҳәа азгәарҭоит аусзуҩцәа. Убас шакәугьы, алхрақәа рааигәахара иаразнакала иаҳныԥшуеит, рҳәоит дара. Аҭыԥантәи аоператор Милана Кәыҵниаԥҳа далацәажәоит иахьазы зыҟаҵара дахьӡаз лнапынҵа. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы идҵала сара лымкаала уажәы аус адызулоит. Алингвистикатә комиссиа русура аиҿкаара шьақәзырӷәӷәо аԥҟарақәа. Арҭ аԥҟарақәа азинмчра аиурц азыҳәаны ишьақәырӷәӷәахоит алхратә комиссиа хада аилатәара. Абжьааԥны асааҭ 10 инаркны 18 сааҭ рҟынӡа аус зуа ЦИК аусзуҩцәа алхрақәа раан аграфик захьӡу рхашҭуеит. Ари шьҭа итрадициахеит. В межвыборный период нормированный мы работаем с 9 до 6 с выходными, но в период, когда начинается избирательная кампания, особенно с момента выдвижения, Центральная избирательная комиссия работает уже без выходных. И, конечно, ненормированный рабочий день у нас, до поздней ночи даже остаёмся. Всё зависит от количества работы. Когда вот теледебаты у нас, мы всегда сидим в Центральной избирательной комиссии, следим за дебатами и исполняем свою работу. Мызқәак рышьҭахь хыԥхьаӡара рацәала ажурналистцәа еидызкылараны иҟоу ари азал иахьазы ишҭацәугьы ахықәкы анагӡара есымшагьы иазыхиоуп. Аха ари аус ахыццакра аҭахым. Иааиуа хымз рышьҭахь ҳаиқәшәараҟынӡа. Алхратә комиссиаҿы азакәан иазԥнаҵәо адҵақәа инарықәыршәаны рус анагӡара иаҿуп. Аха ахантәаҩы иажәақәа рыла, азакәан ариашарақәа ралагалара хымԥадатәиуп. Уи зыхҟьогьы ишьақәгылоу аҭагылазаашьа азакәантә лшарақәеи ахьеиқәымшәо ауп. Кратко, сестра таланта ҳәа рымҳәо, нас, аха ҳҿы уҩыза узҳәаӡом, абри зегьы нымкәан иауам. Ижәдыруеит, Америка уҩыза закәанқәа ыҟоуп, уџьыба мороженое ҭуҵар ҟалом ҳәа нҵаны ирымоуп уҩыза закәан. Изану убри ауп, нас, ҟалаӡом, ацгәы амикроволновка ҭуҵар ҟалом ҳәа убрыс ирзануп, уҩыза закәан рымоуп. Изану, избанзар, шьоукы ҟарҵоит, убас иануп. Уи ибзиоуп, иашоуп ҳәа акәӡам зысҳәо, аха ҳара азакәан иҳамоу иарбазароуп еиҳараӡак иҟаҵатәу, иҟаҵатәыму. Ҳа ҳзакәан уажәы рыцҳарас иҟоу, са стәала, сгәананагалара, уи са шәсазҵаауазар, уи сара сиашамзаргьы ауеит, уи сиашаны исҳәоит ҳәа акәымкәан, абри ажәлар рылазгара сҭахӡам, заа иҩызцәа иӡырҩуеит, ирбозар акәхап, нас уи даҽа мнениак рымазар ҟалоит, аха са стәала ахақәа рацәоуп. Абарҭ рыла зегьы салацәажәо салагаргьы исҭахӡам абжәнатә, избанзар убри ажәлар раҳаны сиашамзаргьы ауеит, избанзар аиуристцәа абри ирыӡбароуп, ара иҟоуп азакәан зыдызкыло, шәдыруеит, апарламент ыҟоуп, убырҭгьы нас ирыӡбароуп, ирбароуп, уи ҳара ираҳҳәоит, ҳҩызцәа убра иҟоуп, ишәдыруеит, урҭгьы ирылаҳгалоит, абри ҳгәаанагарақәа иҟоу, абри иԥсахтәқәа рацәаны ишыҟоу ҳдыруеит. Абыржәы ижәдыруеит, нас, исымҳәар ҟалаӡом абри, нас, аҩыза аус ҳақәшәеит ҳара, нас, авыборқәа анцоз адепутат иалхраан. Ижәдыруеит заҟа аамҭа иаго асуд. Асуд аамҭа иагон, ҳара ҳалагеит алхрақәа, уажәдыруеит, март азы, ашықәс 17 рзы, шықәсык наиҳаны асуд цон. Убри асуд иаӡбазҭгьы, абри ашәҟәы алазҵаз диашоуп ҳәа, иқәгылаз дабаргоз, еизыруаз, абри џьара акранума? Иарбоума абри ҳзакәан, абри депутат дызлалугои абрантәи, нас, диаша? Уи диашан ҳәа рыԥхьаӡеит, еилкаауп, уи зегьы бзиоуп, уи еилкаауп, ус анакәха. Ҽакала акәхазҭгьы ишԥаҟалоз? Уи сара исыздырӡом, нас аиуристцәа итәаны ирдыруазар акәхап, ара Конституционный суд ҳамоуп, ижәдыруеит, Верховный суд ҳамоуп, коллегиа Верховного суда ҳамоуп, нас иҟоуп аинстанциақәа ирацәаӡаны, нас иахьнеишагьы уи демократиатә ҳасаблала уи акоуп, аха абри асрок хәыҷык идырмаҷыр ибзиан, избанзар, абыржәы иҟалар ауеит убри аҩыза, нас абыржәы апрезидент далырхит, егьи даҽа ишьҭахь иқәгылаз уи ишьҭеиҵар иауеит арзаҳал асуд ахь, убри диашаӡамкәан даиааит ҳәа, уи ирыӡбыроуп, аха ирыӡбыроуп, иахьӡузеи, иусқәа рахь дҭыҵаанӡа ҳәа, нас абри ишԥарҳәо, до вступления в должность ҳәа. Ажәакала, уи иара аӡбарҭа аус ахьынӡеизало, ани президентс иалырхыз инаугурациа нахысны иара инапынҵақәа рынагӡара далагоит. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа даҽа зҵаарак аҭак ҟаиҵеит. Ажәлар рҿы ишьақәгылахьоу агәаанагарагьы далацәажәеит. Ишьақәгылахьеит агәаанагара, алхрақәеи алхрақәеи рыбжьара ЦИК аусура амаӡам, аус аныруа абри алхрақәа раамҭазоуп ҳәа. Агәаанагара шәара иахышәҳәаауазеи, ус акәҵәҟьоу, мамзаргьы? Сара ԥхьангьы исҳәон, авыборқәа иахьӡу иҳалагеит адепутатцәа ртәы, март азы, 2017 шықәса рзы, шәгәалашәоит. Ҳалгеит 2018 шықәса рзы, авыборқәа нҵәеит, аха асудқәа цон, иалахәыз абарҭ асудқәа ҳаппарат зегьы. Асудқәа адагьы ҩынтә иҟан, знык ыҟан, иахьӡузеи, повторное голосованиеқәа мҩаԥаҳгеит, уи анаҩсан, 17-й год повторный выбор даҽа ҩымз рышьҭахь рҽазыҟаҵаны еиҭах ҳаҿын. Уи адагьы исковая давность ҳәа иахьӡуп, убри ауп, нас, абыржәы ашра егьи аамҭа анцалак ашьҭахь, иаарҭиз абарҭ ашәҟәқәа зегьы иааҳартуеит, анализ азаҳуеит абри аокруг аҟны, аучасток аҟны ус ишԥаруеи, ирыгхеи, ирыгымхеи, ирылшама зегьы ишахәҭоу анагӡара, ирԥырхагахеи, уа иунарбоит зегьы-зегьы, зегьы-зегьы, избан қьаадс иаарымоу зегьы-зегьы абрахь иаҳзаарҭиуеит, апечатан ахыз, ԥыхьа иаараҳҭаз ахыз, убырҭ рызегьы комиссиа азуны, ишахәҭоу ишаагәаҭаны, шәҟәызыԥхьаӡа еилкааны, шәҟәызыԥхьаӡа, округзыԥхьаӡа, участокзыԥхьаӡа, апротокол ҩны, рызынтәык абри зегьы ҳасабны инаганы илышьҭаҵаны, архив ҳасабла инаганы иаҳҵәахуеит. Уи анаҩсан, ари иаанхаз рызегьы ишахәҭоу комиссиа еизганы, рызегьы, значит, иҵәахтәу иаҳҵәахуеит, ибылтәу иаҳбылуеит, значит, иаанҳажьуеит. Уи анаҩсан ицәыраҳгаз агхақәа зегьы ҳадтәалан, ҳазынтәык абра, нас, хәҩык-фҩык ауароуп аус зуа, нас, џьара акры игәы иаанагозар, хәҩык-фҩык рыда уаҳа аӡәгьы иаӡам, ҿар аароуп, ҿыц, значит, аусура иалагақәаз иҟоуп, нас, уеизгьы-уеизгьы ҽаанак ҳамаӡам, аха абри ицәырҵқәаз агхақәа зегьы аус иадаҳулоит. Ари аусура алҵшәақәа иаарласны зегьы иаҳбарҭахоит. Ишәгәаласыршәоит, Аԥсны Ахада иалхрақәа рҟынӡа ишынхаз хымз. Дара мҩаԥысраны иҟоуп ԥхынгәы 21 рзы. Даҽа темак. Аҟәатәи агәамсама еизгарҭа ҭыԥ апроблема шыҟац иаанхоит. Иара аӡбаразы еиуеиԥшым аҽазышәарақәа шыҟоугьы, апроблема аԥыхра аҵыхәтәанынӡа изалмыршахац. Агәамсама еизгарҭа иадҳәалоу атема иахьакәӡам ианцәырҵыз, иара иамоуп ахатә ҭоурых. Ахыҵхырҭа инаркны иахьа уажәраанӡа ахҭысқәа ирыҿиашьаз Асмаҭ Гәниаԥҳа ланҵамҭаҿы ажәа лымоуп лара. 70-тәи ашықәсқәа раахыс ари агәамеизгарҭа аус ауеит. Иара ааигәа-сигәа инхо ауааԥсыра ргәабзиара ашәарҭара иҭанаргылартә еиԥш аҟынӡа аҭагылазаашьа ҟалеит. Алашарбага иқәынхо анхацәа изныкымкәа ари азҵаара шышьҭырххьазгьы, иара аҳәаақәа еиҳа-еиҳа рыҽдырҭбаауан. Иахьа уажәраанӡагьы ари азҵаара аҵыхәтәанынӡа иӡбамкәа иаанхоит. Алашарбагатәи агәамкажьырҭа апроблема аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раахыс иҵарны иқәгылоуп. Изныкымкәа ааигәа-сигәа инхоз ауааԥсыра иара аркразы амитингқәагьы мҩаԥыргахьан. Атәыла аиҳабыра рахь аҳәара ҟарҵахьан ари азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы, аха иара аӡбара еснагь аамҭалатәны иаанхон. 2011 шықәса рзы Аҳәынҭқарра Ахада инапынҵақәа назыгӡоз Александр Анқәаб ари азҵаара дазааҭгылан иҳәеит, иаарласны азауадқәа рыргылара шхымԥадатәиу атәы, аха уи аамҭа шаҭаху. Анаҩс 2012 шықәсазы ари азҵаара деиҭазыгьежьны далацәажәеит ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Максимум 2 лет не предпримем кардинальные меры, то эта проблема ещё более будет усугублена. Надо построить как минимум два крупных предприятия, одно в Гагре, одно в столице, и в каждом районе практически приёмные пункты, куда будут свозиться твёрдые бытовые отходы, и на соответствующих машинах будут привозиться на эти заводы, где будет происходить их сортировка, ну и последующая, значит, работа. Уи нахыс аамҭа цеит, атәыла ахадара рҽырыԥсахит, аха апроблема шыҟац иаанхеит. Ари атема далацәажәо 2016 шықәса рзы ҳколлегацәа иҟарҵаз анҵамҭаҿы Аԥсны аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар иазгәеиҭахьан агәамсам апроблема аекологиа анырра ду анаҭо ишалаго. Большую часть отходов представляют собой пластик, резина, бытовая техника, строительный мусор. И таким образом количество мусора увеличилось многократно. И, естественно, эти полигоны не могут справляться с этим объёмом мусора. Нужно ставить очень остро вопрос решения данной проблемы путём сортировки мусора. 2017 шықәсазы Лашарбагатәи агәамеизгарҭа аркразы ааигәа инхо ауааԥсыра еиҭах еизеит. Иқәгылаз азҵаара аҽаԥсахӡомызт. Са сшәыҳәоит идуӡӡаны, шәызусҭзаалакгьы абри Ҳаԥсынтәыла зыԥсадгьыл пату ақәызҵо, аҳҭнықалақь пату ақәызҵо абри ҳахаҵгылап, шәааи, аҳәара ҟаҳҵоит ҳара. Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу агәамсам еизгарҭа азҵаара аӡбаразы еиҿкаауп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи напхгара аиҭоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Нешба. Иара иҳәеит Аҟәатәи агәамеизгарҭа аркра шақәшәо, иаҿарҵахьеит атехника ҿыц ажәытә гәам ақәгаразы. Иазгәеиҭеит уи ахаҭыԥан ишазыԥшаауа аҭыԥ ҿыц Гәылрыԥшь араион аҿ. Аха уи зегьы аиҿкаара аамҭа рацәа аҭахоит, иҳәеит иара. Убас шықәсык анаҩс, 2018 шықәсазы ари апроблема аӡбара алыршаразы ауааԥсыра еиҭах акциа мҩаԥыргеит. Мызкала уи аӡәгьы изыҳасабӡом ҳәа еибаҳамҳәаӡеи? Мызкала изӡбо абра дысзаажәг, уи аамҭа хәыҷык аҭахуп, аҭыԥқәа ҳԥшааит, убри араионгьы уаагьы ауаа нхоит. Убарҭ ауаагьы ҳрыҳәароуп уахь анеира азыҳәан. Усҟан агәамеизгарҭа ааигәара инхоз анхацәа ирҳәеит, ари азҵаара ӡбамхар, агәам аазго амашьынақәа шаармышьҭуа атәы. Агәам каԥсарҭа азҵаара аҭыԥ ақәҵаразы аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵан аекологцәеи Алашарбага анхацәеи злахәыз акомиссиа. Ари аҳаблаҿы иҟаз апроблема анҭырҵаа анаҩс, Аԥсны Ахада аиҳабыра рнапы ианиҵеит агәам каԥсарҭа даҽа ҭыԥк ахь аиагара. Гәылрыԥшь араион аҿы ирыԥшааит агәам каԥсарҭа иақәнаго аҭыԥ, аха уи азҵаара аамҭа кьаҿк ала аӡбара уадаҩхеит. Уи ҟалаанӡа Аҟәа ақалақь ахадара иадҵан иара аҳаблаҿы агәам ахькарԥсаша аҭыԥ ҿыц ажра. Убас иагьыҟаҵан. Аха ҿыц ижыз аҭыԥгьы иаарласны иҭәит, убри иахылҿиааит даҽа гәамҵрақәак. Аҭыԥантәи анхацәа ирыӡбеит уахь агәам назго автомашьынақәа рынамышьҭра. Афҩы убас иқәгылоуп аԥхынра. Аԥенџьыр аартны узыцәаӡом. Ҳарҭ усҟакгьы амал змоу ҳакәӡам, аконсервқәа аахәаны иҳамаз змам ҳаҟоуп ҳрацәаны. Ҳарҭ ҳазхеизаз иахьа абри аполигон, агәамсам кажьырҭа еидыркырц ҳҭахуп. Аамҭа ҳарҭеит, араспоряжение, ҳҳәынҭқар хада араспоряжение ҟаҵаны иҳаиҭеит. Имҵысӡеит абри араспоряжение. Хымз рҳәан, ԥшьымз рҳәан, еиҳҳәеит, ҳаангылт. Абар даҽа ӡбамҭак. Аамҭала иҷыдоу анхамҩатә усбарҭа ашҭаҿы агәамсам аизгара иалагеит, аха уи аҭыԥгьы иаарласны иҭәит. Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы аицәажәарақәа мҩаԥигон ҳтәыла араионқәа рхадацәа рҟны, аамҭала рраионқәа рҿы агәам акажьра иақәшаҳаҭхарц азы. Мшаԥымза 13 инаркны Аҟәа иҷыдоу анхамҩатә усбарҭа амашьынақәа рыла агара иалагеит Гал араион ахь. Ганкахьала аус зырманшәалаз аӡбамҭа иацу ауадаҩрақәа еиҳа ирацәахеит. Ҳхырџьоуп, аха аԥыза-министр сақәиргәыӷит ацхыраара шҳаиҭо. Абыржәы х-машьынак аахәара иҽазикит, иаарласны иаасхәоит х-машьынак, иҳәеит, аха уи мацара азхаӡом, ара абылтәы рацәаны иагоит, нас ари атехника иаҳхәо ауалафахәы рыҭалатәуп, иақәҳартәу ауааԥсыра, ари зегьы абиуџьет ианӡам, агәыӷра ҳамоуп, ахаҵгылара ҳзыруеит ҳәа. Аҟәа ақалақьи Гал араиони рхадацәа анеицәажәа ашьҭахь, Галтәи агәамкаԥсарҭа ҭырҵааит аспециалистцәеи аекологцәеи. Аҟәатәи агәамсам Гал араион аҿы акажьра аекологиа иаԥырхагаӡам ҳәа алкаа ҟаиҵеит Аԥсны аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Савели Ҷыҭанаа. Аҭагылазаашьа шыҟоугьы абас ауп. Иасны исарҳәоит, Гал амшын иазааигәоуп 500 метра. Ари аекологиа иаԥырхагаӡам иҳәан. Исҳәар сҭахуп, амшын 500 метра иазааигәаӡам, Амшын абас 15 километр абжьоуп иара агәамсам еизгарҭа ахьыҟоу. Анаҩсангьы иҟоуп абри аҩыза аилкаара, санитарно-защитная зона ҳәа абри агәамсам еизгарҭа. Убри ГОСТ-ла иуҳәозар, 500 метра еиҵамзароуп. Убригьы анормақәа ирҭагӡаны иҟаҵоуп. Агәамсам Гал ақалақь ахь агара ишалагазгьы, Алашарбага аҳаблаҟны иҟоу агәамеизгарҭа ааигәара игылоу аҭыԥантәи ауааԥсыра макьана еиҭамҵӡац. Ари акциа ҵакыс иамоу иазааҭгылеит дара. Исҳәарц исҭаху убриоуп, иара аартуп, иаркӡам. Иахьынӡаарту ҳара ҳгәы рҭынчны ҳусқәа ҳзыҟаҵаӡом, ҳаԥшуп иҟарҵаанӡа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, актәи ашьаҿақәа ахьыҟаҵоу, ҳәарас иаҭахузеи, уигьы ҳхаҵгылеит, аха абри аҭыԥ аҵыхәтәанынӡа инагатәуп, иара арктәуп. Агәашә ҟьаҟьаӡа ара ааныжьшьа ҳамаӡам. Агәашә ҟьаҟьаӡа ианаартха, агәамк аԥсара шыҟац иаанхоит, агәамк аԥсарҭа шыҟац иаанхоит, иара арктәуп, ҳаҳаҭыр рбаат, аҳәара ҟаҳҵоит. Мшаԥы 17 рзы Аԥсны аԥыза-министр иабжьгаҩ Асҭамыр Џьыкырба ажурналистцәа рзы абрифинг мҩаԥигеит Аԥсны иҟоу агәамеизкырҭақәа рҭагылазаашьазы. 2016 шықәса рзы иарку акционертә еилазаара Сервет Москва иаԥнаҵеит ҩ-томкны ишьақәгылоу аконцепциа, Аԥсны аҳәынҭқарраҿ аарыхратә цәынхақәа ишырзнеитәу, уи рхы ишадырхәо ҳәа хыс иаҭаны. Аконцепциа иаҵанакит ҳтәылаҿы агәамҭрақәа инадыркны иара агәам ахаҭа ықәызго амашьынақәа рҟынӡа. Аԥсны аԥыза-министр иабжьгаҩ Асҭамыр Џьыкырба иажәақәа рыла, 2014 шықәсазы иаԥҵаз аконцепциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иаахәан амашьынақәеи агәамҭаԥсарҭақәеи. Иаанханы иҟан Аҟәатәи агәамкаԥсарҭа аркны даҽаџьара аиагара. Ҳазну аамҭазы ари аҭыԥгьы ԥшаауп. Агидрологцәеи агеологцәеи ҳтәылаҿы агәамкаԥсарҭа иақәшәаша аҭыԥқәа анҭырҵаа ашьҭахь, агәамкаԥсарҭа иақәшәоит ҳәа иалырхит Гәылрыԥшь араион. Иахьазы араҟа аполигон аргыларазы иалху адгьыл ахархәара категориак аҟынтәи даҽа категориак ахь аиагаразы Аԥсны Жәлар Реизараҿы ишьҭоуп азакәан апроект. Иахьатәиала ҳзыԥшуп апарламент аҟынтә қьаад, убри ианҳаулак, ҳалагоит проект ҳзыхьӡу, иарбоу аԥара 120 миллион, ашықәс анҵәамҭаз ҳалагап аргылара аус. План ҳәа, нас уи иара апроект, контракт аныҟаҳҵо, убра акалендарный план ҳәа иҟалоит. Убра иарбахоит иара апроект ахаҭа ианбаҟарҵо, нас експертиза ианбахысуа, убра иарбахоит. Апарламент аҟынтәи азакәан апроект шыхиахаз еиԥш, аекспертиза ахысразы идәықәҵахоит Урыстәылаҟа. Гәылрыԥшь араион аҟны агәамсам еизгарҭа аҭыԥ аргылара мҩаԥгахоит 2020–2022 шықәсқәа рзы, Аԥсны аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Асмаҭ Гәниа, Артур Каландиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, ҳаефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.